Tin cierto perks ora bo ta biba riba un isla, rondona pa lama. Un di nan sigur ta cu nos ta rondona pa e cumindanan mas dushi y fresco. Well, esey ta si bo sa unda pa busque. Cuminda fresco for di lama, prijs accesibel y centralmente ubica. Esey ta e receta tras di e exito enorme di Red Fish, Orange Plaza, Sasaki. Awor nan ta introduci tres plato completamente nobo riba nan menu. Si bo ta amante di lobster y steak, e plato aki ta perfecto pa bo. Fresco for di lama y cushina segun termino desea, e lobster and steak ta bin cu su batata machica y salada. Ademas di esey tin e full house steak of e steak and shrimps cu ta halsa totalmente riba grill pa duna e carni un sabor autentico y esaki sin agrega vet. E plato cu sigur lo haci bo boca yena cu awa ta e lamb chop and lobster cu ta bin cu su batata y salada of cualkier otro side dish cu abo lo por desea. Aparte di e platonan delicioso aki, Red Fish ta ofrece un menu extenso di otro platonan di lama. Ta ofrece platonan den seafood. Akinan mes nos por mira unu pisca cu su funchi hasa, su batata hasa, su banana hasa y su sausnan. E otro aki ta un shrimp on the grill. E ta bin cu su aros, su coleslaw, su batata hasa y su banana hasa cu su cu su saus. Nos tin pisca, cabaron, lobster, calco cu ta hopi pidi y nos tin un combinacion di pisca cu shrimps. Redfish tambe tin nan famoso Catch of the Day, unda bo ta haña plato special cu nan pisca fresco diariamente. Catch of the Day, hopi biaha nos ta nos tin champou, tin biaha mahi mahi, redfish tambe, red snapper, dus henter, y tambe champou henter. Pasa y tin un momento agradabel den un setting casual na Redfish Seafood Restaurant, habri di djamars pa djadumingo di djesunor y meinta pa djes or di anochi. Of haci bo pedido na 280 6666. Redfish, Sasaki, Orange Plaza.